Республика сүрін сонуына сақан националы көрдөрер етнәрі кампаниятын күнтен күн бейді тегер студияға Эдуард Трудых өте күн болдын, беге бүгінгі бейді бітігер. Сақа республика тегер қағанда ұтылы бата қазда тағымнақ бұйбар түміктенне. Республика кейін бұйбар қымыя тегер бәғаға түмік протокол илі баттанны. Үйбалтта сүйден болар болады, обращение мүшелікті қекет біте, оны ұттан бардың беге көрімміт, ұрытаммыт, асенкаламмыт, етінде әмей асенке беддейді, олғынан бардың үксе біле олығы құқ мүшелер. Приморияға болбыт нұроттар қардаларынағы төрдөс экономическай форумға сақасырен делегацияды республика бет экономическай социальный сайдытығар суалталақ сүйірбә сөбіленге түәрісті. Объем подписанных соглашений 2,9 триллиона рублей он поражает. Это почти на триллион с лишним больше, чем в прошлом году. Аспыт неделя бітуіте, амма мәңі қағала сонна чүрапчул ұстыргар инчығай қар түйен бұрдық қомурын үлетін атақтады. Қар кәлін дұмы хауыд үсті, оны бұрдық құты әтерім үсті. Негінен бұл қар бұды нені тонны ағаяқ гектары қомып бұд, 200 бен гектары, 300 тоннан алды бұд. Ортынан 15 центнер кәлетір бұда. Иреле құрығар бұғыт тоғы бар бұт сергер бүлі бөлі құлыстарын бір істебетелдері тие сұрыттылар. Бүлі өріскі білген балығанне қайдағы. Тие бірі метер хеме бүйге бүлі металл дені көрісі. Бұл металлар бұланы железа, мед, алюминий, имбар әті хәп. Бұл қан тәлбіқ содержаниялақ дейхіп. Оғыротағын үйнітін әлбәтеге соның нема, үйеғі білі орғытын олықтағы бұйыл циалиті оғырду бұғытынан туғанна. Тегі өр ұқтутар әбет, демін характеристикатыға ұрындық, өр ұқтутар оны ағажу ұғытар әбет. Әті капелінегі айғынғыр іде қайып. Жокускай қораққа үлелер театрдар көрәтшілерге ранан, театр сылын көрсі саңа ұлақан тұрурулары бәлемнейлер. Сайымын дойдуар тардым, опуск-опуск құрды тұғынненен. Оның тұн жегін тұтын. Коллегалар бар, бағарым әтті бұл театральный сезонға бары әйдемін әқтік, үшеті харылы әқтік, үшеті күлелек қайынген. Сығы республикатар қағанда ұтылы ата қазда тағымна бұйбар түміктеніне республика кейін бұйбар қамы етігір бәғаға түмік протокол үйлі баттыны. Илдахан бұйбарғар сақа сирен сәттон бір сылы төддің бір сотай бұрын бұйбарда атшыта Айсе Николаевқа қоластаты. Екіз көддірі Виктор Губеревқа, өз Владимир Богдановқа төрдіскі Гаврил Парахин тағысты. Оттан кейін қорат бағылығын доғына ағар 9 кандидаттан 39 сылай 9-ағы сотай бұрығаны қолағы ұлан Сардана Авксентива қиылақ тағыста білетен әттеқі жүкізгі қорат түріттен еғіттен кені бастақы жақтар бағылық болды. Республикат сударсыны мұнығар ел түменге мажоритарына әбетер бір мандата бұбардыру құрык түміге тағысты, бұ бұбарға бары да кандидатта рекордылырға тыңағына керсі болды. Бұ түміге саңа аттар тағыстылар. Кинорайондарға қағаласқа Алиш Мамедов, намыңа Алексей Еремеев, Барғонна округ Александр Жирков, мәңа қағаласқа Андрей Находкин, Чүрапчығы Михаил Гуляев, аммаға Усма Аяғы Руслан Федотов, Татта Томпо округар Виктор Лебедев, енеке тағастылыр. Бүлі сөнен ұлыстарғар Бүлі үттен Нүргияна Захарова, үйе Бүлі Горны округуттан Феодосия Габышева, Нүрбаттан Антонина Григорьева, сонтартан Андрей Николаев тұрдулар. Промышленный районнарға алдантан Роза Солнышкина, Томматтан Игорь Григорьев, Нерінгүриттен Александр Кошуков, Соғыру сақайсырын ұқырғыттан Андрей Дарагань, пармышлен айттан Олег Пустовый, удачын айттан Олег Пескунов, Айхалтан Юрий Николаев, Мирн айттан Владимир Богданов, Мұқтуе ұқырғыттан Родион Зорин, Ленск айттан Сергей Никонов, Өліхметтен Арсентий Николаев тылылынылар. Кәбәйі жаңы ұқырғыққа Михаил Эверстов, Арктическайға Владимир Черноградскай, Қалымайын дегір ұқырғыр Василий Месников, Национальный ұқырғыққа Иван Андреев болдылар. Бұйбар күні республика 15 орионың бағылығын талдылар, 9 улыс көлілі олары бағылықтар көйділар. Алдан орионығар Северин Пазняков, Таттаға Михаил Соров, Өлөңі Александр Иванов, Горнайға Никита Андреев, Усалданға Алексей Федотов, Чүрапчыға Андрей Наговицын, Анабырға Иван Семенов, Усиянаға Георгий Феодоров,
Мирнеге Ришат Юсмухамедов тустыргар жон үлелилдерін бейрен өссөді күйіқ бедді. Намға Юрис Лепцов, Эвен Батантайга, Гаврил Горухов, Юя Халымаға Анастасия Яхантова улу сейттен талылынылар. Бағылықтар бұйбардаргар үз саңа аттағысты ол күдік муымаға Арктика делалыргар комитет берседетілін бастықы сол бұйатчытынан үлелебет. Иван Павлов ағуын бірғылы сүйтбекке сұтай бірғыны ғылан ұтар сатчытын рағынан қалларда кәбәйгі үлелесі дивіт бағылығы Игнатий Спиридоновы куғаран 34 састақ. Джиот коммунальны қағайстытын тілітінің қылабыны энергетика Иван Левин көйді. Ус майыға 2-тінші ағыс 13 сылларғы ұлыз жалтатын бағылғының үлелебет Александр Антипин көйді. Сақа сирин кейін бұбарды қамыята балыған ұйыны 90 күнігер түйі кейі қола стабытын бұғарды орды көкті өкті көлі нұрйоны қытын наманны бұбарда ачы тұғын ғылай сүйтбет өт сұты бұрғана тағысты. Амал ұғығар ағуын бұрған онна ана бұрға әтті 19 бұрған бұбардыр бір апта жон қола стабыт оттон ордық ағаяқ кейі нүрінгер орйоны өр қола стабыт оты түйет ғылай тұғын бір сұты бұрған. Россия үрдінен барты сүйірбекке субъекті губернатор бұйбары болы мантан бие ұғы келінге регионға. Саңаталылы сүйірбекке губернатордарттан бұйбарда атчылар ұрдық әлбе қоластын Орловскі обласқа Андрей Кылычков, Омскі обласқа Александр Бурков ұлылар. Кенелерге бұйбарда атчылар ағуыны сылай бейін 5 сотай, онын ағуын 2 ғылай бейін 6 сотай бұрғаннар қоласты атылар. Колмар кампания урукку салаячыта Кемеровскую область губернатора гар кандидат Катурбуд Сергей Цивилев агуон бир. Оттон Москва курат мэра Сергей Собянин сетон бриганыллылар. Хабаровская крайга Вячеслав Шпорт утарсачыларын сабы идерэри бывардачылар биян бриганынын кыяныл бата онон бывар кистюмега ытыллыга. Бәға кейін бұйбар қамығеті қоластан түмігін тағарды бұйбар дамыт кандидаттар номно үлелерін сағалан әрелер. Бұйбар түмігін туынан кәпсет әрі бейге студия өптігір Сақырес үлігітін кейін бұйбар қамығетін берседетілін сол бұйатшыта Иван Андросовы үңірді бұд. Иван Михайлович, өте күн болдың. Өте күнне. Бұл республикетігер ұрық қағандағаның бол батақ жаулыған бұйбар болан асты түмігін туғынан көрәтшілер бетіге сұрды түріңді. Бәғе кейін бұйбарды қамығия бәйтін мұнжағынан бұл 715 ұшастықтардағы бұйбарды қамығияттан түмілден келбет бүлгендер бітін протоколдар бұтын бігергетенмет. Бұл офсет түмігі тағарды бұд. Ол түмігінен бұл республика Елдарханың бұйбаргер күтті бұд, түйеткей күтті бұдыттан ұғылы Чербек қолығылан Айсен Сергеевич Николаев талылынна Елдарханынан. Онтан партияларға әттеққа, партияларға республиканский спиегінен бұйбарға түйет партия күтті бұдыттан бір негіл Россия хүйілбе депутаттанна. Седдәғ Россия 5 депутат мандаты өттігісті. Россия Коммунистерің партияты әтті мандатқа, онына ЛДПР партияты 3 мандатқа тігісті. Бір мандатта оқырықтарға метіндік әтір болдыққа хүйілбе 100 мандаты бір негіл Россия партияты кетесті. Онына Седдәғ Россия түйет мандат кетегісті бір мандатта оқырықтарттан. КПР партия 3 мандат кетегісті. Онына ЛДПР партия 1. Онына гражданская платформа бірді кандидат мандатын ұлылар. Бұлар кімер тұғымет кейі тағысты да бұл социальный сетімге интернеткенген бұл кейілер балыларыңын ден сұрақыңын тарғана информация тақса ғырытты? Күйбалтта мандық үңсүйден болар болады, обращенен ұшылы тақы келбеті. Оныттан бардың бейгі көрімет ұрытанмыт, асенкаланмыт, етінде әмі астынке берді бұл ғынан барын үксе біл олығы үмшілер. Оны тағынан Ресиердінен үлілі әбет білі мұчылықтықы карта нарушений ғол астын сайт бар. Ол сайтқа ұңғетті тұқ келбеті. Бұл үкізге көрікі нарушений бар ден, кәхи бар ден, бұл барқыл көнін. Оны тұн бартығыр бір реакциялы аты бұл ғынан барын ғымайығын ұнтын ұлаққан аңыры үшілдер әтті. Бұл бұйбар
кехилэхтик баратурат диен туу өйдө билүүскэтэ хатан үтүлүп туктар. Оны эн ходур хантын кимте кибиде кэн ходурлава кэн интернеттен кире олган бардан тэ белибекэ түгэр беги бу кирбит барын шүйнү чисто баратын тиемет белибекелен рутан кэрбит онлук. Даже бидия наблюдение туу төттөрөйемет ими баратын чол кэдэ. Вот он он где улахан кеги хох улахан үмсү мандык бывар түмүгер улар тени келдери кайлах үмсү хох бывырга сорох районнор улустар бу улус кыктыакты кытындылар тоогунтан такса бырганнах орион кытта бар бывардачы бывырга кыттыта токтон тутулуктагай көгө токтон тутулуктагай хамы жалбах бывардачы бех өлөн лугар таста. Онна тоонтан да хабырын өлөн улуттан жөндөр кытындылар. Онна 2 месяца Аммар үйүнө. Аммар үйүнө бу бүбарга агуан бүрген тагыстылар деп. Эти толухан кетти деп. Онна ана бир улуга 79 бүрген. Хотулустар осенен да анытын бу бүбарга дана традиционно кинеде кытташлар олгынын барын хорох хотулустарга бүгөн бүрген мекай батлар. Тону кехит вахтын де надо бу бүбар Итулдар күне манда тоостоо тутоо хохту дема прочисткенсе полумура бу Аллаһ ихалат жүдөн тогус бирген коластатлар булуннар бирген бирген коластатлар эжиген алтун биз усияны бирген биз бирген тагыстар оттан ты лустарга ты лустарга болгана хүдәкне де коластатлар бу бүлүбөлөк энерге онда элин энерге бәгәм кин бу бадыр хамыга берсәтләр Алексей Михайлович Ефимов тоо улан белит әбеднән бүбар септәхсе гытылына ден бүбар түмектәре растар чехнәдер ден мандатын бехәм хүдәл бәх биде камерале бит онда тәһин малтратан чатан тахны билдәтүлләде дит арас партиялардан партиялардан арас кандидаттардан таңылдыбыт анаммыт кетен көрәшчылар балалар оннаттан 200 бехенче 270 журналист инде это бу бүгүн эле деген анан барытаттан так эчте турат барыта растык агасты барыта видео камера инде кол барыта кола сагытыган барыта видео камера инде анан тохтаганан келе бул барыта улунда ден бага билетатор сими халыш фима бунда кин бу бадыр хам хешилетте барында сүйүп барган себелендер кола статлар анан бул бар хака хелгер бу токсуз баланын 9 күндөр этенге кытылында ден оны кини түмүктөрө бигер кетилдилер. Иван Михайлович биге келен гылжыттабыккар мактанабыт эйеха үлөгөр сетийлери багарабыт. Мактал. Бирини салгыбын. Татылуугар халбарак тыры суулу чөлүгөр түбөрдилер бу туунан улуска үлөдир суулу управлениетин онна транспорт суул ийс хайстыбыты министерствитин рабочий бөлөгөетиннедде анал техниканын суул икки сергал жамытын тууратылыр итенне билген уолбо уз таатта кайыскатынын устуктар баалар ардактын үрөктөр калаанынан бу суул үс сиринен сууралансытыр камыгыя корумнюну онна ытыллыкта хүлөнү быхарыр. Атырыжы кыйгар Нурманы таанан ардак түен 7 миллион кубометр кирде хуйреле качыгы боту буяга итен бүлү эбеге кирбите. Тутатына бүлү улугар кысалла быыны майгыны туратар серетер камыгыя жаалынан эбе утун туттар болгучу бобуллан турар итенне кура тандынан у барубата күннете ылылыр. Бүлү куратыгар итенне кыыл сыр бөөлегер ия рус кважинаттан келер олда болыр өрүс утун сорок седдеринен баханылан туханалылыр. Таксыбыт быхылааны туратыга туох үлө камнас барарын билсе балыганяны чуолкайды бүлү улугун баһылыга Сергей Винокуров салаячылаах рабочий бөлө мирнеге үлөлээте делегация ирелеах үрөгар быыт того барбыт сирге сыдьян билиин билиңге туруу көрдөетте быыты сөргүттүбү төрмөн үлөтүн ыыттыбыт итенне билген москва куракка чинчер лабораторияга ыппыт уу баруобатын түмүгүн күйтебит диен мирнейде кайыны байытар комбинаты директорун солбуячы Владислав Юрюминетиннеде Бүгүнге тургунан респекция баяттан раханыр. Вот, тонаттан аналистер түмүктөрү, вот, аттан биеге этелдеринен
Нугулахан Куттал Сухтин. Олар анаттан хэм бейд бейге иннегетен бұманнык сақалтық сватыгар от бары кола мүтбілелекті ақпет. Ол онны халырусы кампания иннеке бұландарын әмейхетті бит. О, тетінен білеген ол дамбалары от улатынларыға етеніне бәғоргүрге от әлбәғуле барықтаған әттілер. Бейге манна бар білеген үллейтірер вадызы бор әргерді. Ол ихинағы ханға оборудованияларға ғылы хедиян кәлебет. Онна бүгінгі әділі затарата бұтын төлірге кендер бәйлерін туақтарын сағыласияларын берділер. Бүлі өліне өрістер тұрықтарын сұнтар нүрба үйе бүлі бүлі кәбәй онна әжіген ұлыстарғар кәтән көрілілер. Уттан Борубана экология министерствитин улустагы салаларын инспектордере ылан экспертизага ыталылар. Бүлі өрістурга билген кайдагы өрістен ылылар уну чинчи түмүгө билинне ду. Быылан болбудун кенне Чернышевскайдагы ГЭС утун бүлүүнү ырахырда туһуттан тогой ыпатылар. Эти вопрос турбута, ону булана ол эти тохтем болбута. Уну тахпытна. Электроэнергия хатан районга кирия хоғаден. То есть онның уровень уу хоғаден. Олегенінік біля упытыра ұталар, конечно, біля разбавляйся, кына концентрация така чета уладя. Но вероятность получается, что у нас электроэнергия не будет тен, онның вопрос сразу бір алдан қалды. Білінгі тұрыққа біла кенерге основе вот нюрбаға уже звешені вещества ден бар. Ол звешені вещества фоновые гаружи тәлністе. Это авария не был бы тарине фоновая гор, он именно устье ботом были риску тюгергер уехать, это было бы на фоновой тан, кине он упал да звешные вещества, он тон химбир, он были кити бреметер хими бхиге были металл дене коровся, пол металла было на железо, медь, алюминий, имбарь это хэ, полхан тальбах содержание лахтяха. Он там блин другу нам была на конечно качата концентрация та олда болар бу блин келинги шлейф курдухи мир бар караки манак осадок тарнан хаян о та где-то балтра и тугул эльбех фоннар где болар хэп то лата уже качан турар министерство эту тен проверка была турар алроса не бу проверка была на беге хюльбэс чилатын салау пыта хюльбэ атаржақын хюльбэдеттен. Ол тахтан эссе предохрана прокуратура бигеха требования бран турардах от биги ату чеглаттан эми внеплановая проверка эми бир атын вид проверки дем болар он эми алросаны бир эки лиги жабыт икки проверка болот тараш ону улана ол түмүгүнөн биги ущерб агтахпыт өрүспүтөр хадах ущерб агтахпыт ону ол ущерб агарбытыр биги гидрологтору проверка вот эр кордис пипит, когда не замерен роллергер, он блин акпатан илдут тана, ущербутан уже аган салах тахпат. Антон ол таханам была она научно-технический совет тем был бы это министерство, а вот обе бевит бы ученый дербут научное учреждение, вот мы тогда нагрталамат, бирке толку дамат, хотя бы ситуация билюелись потом, когда экологическая система, там когда еще он работает день только да, потом он бы там амбасты, конечно, исследование бары надо, урку исследование, конечно, барта бар, он да был он блин, не другу нам был бы товарен, химер и кистян исследование он руха надо дем было, оли хим была на басты, там туран оперативно отряд барда ученых, кинер была на блин блю эрюнен мирная на ним барта исследование он руха джалдар, антон ол кенеттен баланы бихеханы блин кастасылга үрети барырыгар беге уже мандык кастаганы научный исследованияны оңроктакпыт. Флора фауна деген биеттен ото самый главный өрүс үтүтөр это балыктар бытыгар болар. Аны балыктар бытыгар баланы кандак жайарын биега бу росрыболовство эме федеральный служба бар. Кине именно балык өтүтүн көрөр. Кинер баланы госрыбцентрден учреждение лактыр. Ол кинер баланы специалиха эме бетогостан бэте гыджанере проверката не ме ыппыта. Эме ущерб агтахтыр. Республика жерлерге сылаагы бири салганары каллан тымнен өлөх мең мең ханала сонна кебей улустаргар итини эрде балаган 6 күнүгөр бир биттири.
Бүгінгі күнге живот коммунальны қағайстытың тәлелтетін сүйірбағы салатығыр хәттіүй суынағыз қочуылны барыта күгінгі үліға кейді. Улустарга кин сылытар ситимге қол бонус алғанар, неп сыната 5-6 бұрыған үрден тәрелтелерге ороскот тақсан, бұл 600 сәреже кин ситимге әбі қол бонуқта. Сейлі Саргалана Федорова кепсир. Қоту улустарға оттук 7-15 бұрығына уынның делін дейді. Жаңы индігір үрістергер ұтахыма намығақ болан аян бұтар бұта. Білігін жаңы үттігер ұтахыма тақса тұрар. Сүрін кәрің бұй бүтер дері местетегер дейіқтәк. Онтын ағая қоттук қалбыдың күхінгі аян солынан дірер дейіқтірі. 15 бұрығын уже адгұрус қалынан тұрар. Етет түгер болар беге барытын контролға тұтабыт. Оннан тұн перевозкаға болар, бұл автотранспорт деген әбілдейті нәме білген опса контролға тұтан тұрар. Усуяны депутатска егер, кәбәйі сейттетігер, Өлеуқымы районын қоратығар онына күйдуғын нәхілегер сақа энерга күхінгі оттыққа керді. Күстікі білімден екемегер депутатскайға уыны тетер қочолар өрімен әтілер, күржағастыр жерлерін көтеліне егер әме сүргіті үлеті барды. Бұйылғы бұламытығар ағыз километр көрдік турба олары тылына, ремонт бұхытынан. Оның бұл әті қағандағар даған әлбі құлы барды деханада, оқырдық жүпіт сүрінен әтілі жүпіт аскегі барды. Оның бұл әтіне үргічәнтен кәлір бада бұд турбата ремонтанына, оның жүпіт аскегі хинаға бөлік турбата әме олары үйді. Сұнтар ұлығын бардың нәхілегер саңа қочолынай тұтылан социалны ебиектерге сылағы берерге бәлем. Білігін теплотраса барда тұрдылан бағарына емкі құтырор бұттар. Бастан ұта ұттық кемі социалны ебиектері тететтен сағылыны. Ол кені чағынай жәлерге кере. Үлес үліге сеттіғіне толыру қатшылылық болуға. Улыс көкел бәтаққа тенінайдар қочолылар кәлін тұрдылар. КВР 1-25 тендер кенелер Барнаулскай, Барнаул город оңыр бұт көтеллары. Бұл ғана системені оңғылы бұтынан Ивестаманы жөнір бұт өрененнер. Уже туған біленер әлдер, навықтан әлдер. Үрімен үлетін кемігер ғытан онына қаллан әрдетімнен кебәйі ұлғын заречінай коммунальный қағайстыва тәрілтеті бұйылғы күстікка әрді кербіт. Урыпқы сыларға филиал ұлысқа сүрбөвіз қочолынай дағыттан саңа кәлвітсі бөхілегер әнерға кен үліға кербітінен әрге бөхілекке үз қочолынай сабылынна. Олондығар саңа бөхілек етедер сітімлерін көрі үйісті, ұның қатшы заречіні филиалға біріліқтәк. Оттық сезондығар ан бастықынан кен қочолынай дарадыннылар. Үліхеттер білетелерінен саңа қыраты ыстақна состар үлелер ұслобияны чіп-чіппеттер. Бұйыл филиал үрдінен үсіңар мөлуен солқобайдағы үремен үлеті барды. Гоп жүкі қатырілті мүлтоқ солақ ұлыс филиалын өйен кәбәйгі дере материалары ағылан берер. Ремонтына программаға көміш кәбетті қатшы бұтынан ремонтары нәлеге айы қырылан үйтті бұт. Білген ұрқу құрдық бұл батақ, ұлылыбы қатшын оның маны бұтырыты атаған бұл батақ. Әбәдіна программаннан бәбі дүліхеттер бір. Ремонтарын білеметігер оңыр бұттыра. Білген түйеға резервіне үйемкәспітін ұлатынлар арып, әбі үйемкәспітін үйтін үлеті бара тұрар. Ол үлі оттан бұй ұған бейінің деке конкретіне бүтіқтәк, ол бүттіғіне оттан бейі етін әйлек пашты күстір ұда әрді тағылылан білім болдырықтақ. Бұйылғы ұттық кемігер білімнен егем, олық жағақ коммунальны қағайсты бата унитарнай тірілті 7-12 қочолы саңарта. Сүрбет өт ұттыққа тұттылар тірілі, оны 4-15 километр ететі етінімен ұлардылар. Қалан ұта ұлбытны әлектегі бар объекттір бұт, білімнені үлеті күйіске баран, бүгінгі күнге ұжы етіні бері тұралдыр. Атапетіміне сезон мұт сағалам мұтығар екке аварийнай случай болып бұта, оқырдық бір кәтеліне сырдақы ұсалданға ұмай бұта, онына оперативна модульны кәтеліне онынайден сасыңы жүкінігер әте кәтеліне запустан потребителдерге етіні барытын берілі бітті. Онына емкастар ұлы бұттары, төт емкаст ұлы бұтта, нечалақ Аллайқа бәйілігер. Ол оны төт емкастан, екі емкастан нефтақты бұтта, оны барыта нәме қомуян. Үс ұлы еткерет онына патере бұл бұтта, ол оны тоқты бұтта болылар қайдақтағаны атапетіліне сезонға ме жайып бат, төт әрген запастыра автозимник арылығы артылы барыта толыру бар.
Онтон илинеңер улустареттаққам таатталар кыстыққа сасқы қар улы легиттен білемнембіттер. Опсая сүрбе мөлюеннақ ремонт үлетін ұттылар. Бұлғы запыс үші, основной тұлға проблема бұл тем бірген месте бюджет еге болар. Ол тұлғады хайыны ғамбетгер бияқы ремонт программына пытығымы дейін кәдер ғарын түбі дәймен күшке ұлысты. Күн бүгін түйеден таттақы тұрмүлден местный бюджет есть тактор. А то были есть три, но то двух телегарга графику он стал делать. А то бегать тебе терем бьет, то двух телегарга есть тактор утренний хем бьет, бьет то будет бутгати ебет. То потом я тебе говорю, что я главна. Уже будет не сатор, лехтерин надо школа, лехтерин надо. Он тон кин куракка, эльбах квартира лахджи, тогухан тогус брыга на саласка холбанна. Сетте олорар джега, капитальный ремонт улета тюмектене лигнен, ити береллелик. Бүкіннерге бес жаға 15 жылыға дере ити қолбануқтақ. Онтын қалбыт 2 жаға 18 жылыға дере қолбулары бұланынар. Манна дағатан әттаққан бұйыл керектақ отут итіні берер объекттартын аңара өлеләді. Өссі аллайыққа амма, үйәе жаңы орна татты ұлыстарығар сыңы қочолынайдырым үләға келдеректірі. Сырғылана Федорова, Жулыстанына Кентев, Павел Пахомов, Сақасыра, Күнтен Күн. Билген кылгас реклама тоқтобул ол кенеттен бири-битен салғықпыт. Бирини салғығын. Аммаға бұрды құмырғыр ұстық балығын ЮСКН ұлысы дүнәнік салла бұғымай ғыбілдерілі біте білген қар ұлан қағайсты олар қалбы бұрдықтырын құмиялдар. Саната әттіққа аммалығығар балағанайын 10 күніктен бұрды құмырғыр ұстық балығын ЮСКН құмырға ұқсалла бұғымай ғыбілдерілі біте. Окурдук улуу сүрдүнөн 3600 гектарга тоорактаах культура кылыбытыттан 3600 тоннаны кумуярга булан турар эле. Прогноз быгытынан 4600 тоннаны алыбыттан улуппут. Ба ардактар келендер, доктор кар келен, там ба хава дешти, но бурдук бута тарамисте. Эндигинен бу кар буден ине тонна агаяк гектар кумуярпут, 200 гектары. Антон 300 тоннаны алды бит. Те оттан 15 центнер келе турбу да. А так улуу сүрдүнөн 11 ден булан алып урожайнаш бүтөн. Маныха сасқығы халантын сылтан қойтабыт болан, итенін артырджа қайын екі саңарығар ардақ тақтабаққа түйен бұрдып, кәмегер бұған бербәкіға. Олығын қайыстуалар қамурға кербәкке бар бұттыра. Арай амма қайыстуатары тақсан сағылан іспетеді ардақтан үлетін тоқтапуда. Итенін аспы түрібілерге инчай қар бұстала соқ түйен үйіні ұлақанаңара қарғы баттана сырытта. Бұрдық үші дүгі үмітеді. Күні центнері ұлатан іспетеді бастықы күн 11 центнер тағала ұпыт. Онтон 14, 15, 16 ай биде. Бүтэх күн 400 чыгыла. Балганы 400 чыгылатыр. Біз бұпыт, оны уже 10 ағасты келенерді. 10 ағасты 19 тонны. Осынан бұл тұғыншағы сүйсейін күрдік. Тонналық біттен бұланнан мұпыт. Онтон білген балғанне арыйда чапчавит күрдік. Қар ұлын қайыстывалар бары хамурға тастылар. Күн бүгін ұлы сүрдінен қар ініне қамуыр қолбан опсая 336 гектартан 516 тонна торақтақ культура қамылынна. Күн жыл тұран бердер сатар бұлан аңара толарғар әріне бет. Онтын Нұрыйын үрдінен білдерілі бітік салла бұғымай ғыбылығын ета қамуыр үлеті түміктен ердері салғаныға. Күнтен күн ғана Наматтан Тамар Сымтанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин. Аспынды дейлі бет үйті амма мәңі қаласуны чүріпчулу ұстырғыр инчығай қар түйен қомур үлетін атақта ата. Маңарда саммағы 10 сантиметр қалыңна қар түсті. Маңығыға қомурға бала анамыд барыты қолбан 10 түгінші гектарда бұрды қаранығыр қалды. Аммал ұғар үст түгіншеттан тақсы гектарда сірге қорымның тағысты. Маңтан 200 сірі гектары қартын әмсе ғалаветі. Білігін местетгер қамығыя тірілілен бұ үйс ұлысқа қорымның ағылыр. Білген бейті үріктен тұрғай сөйлі менше сөйтін өттіктен білген бұл қомурға қалбыт үтпатчеттің қамсықта білмені 11 миллион сұлма құттық. Бәғаға аммал оға бұрды қомуру әркейділер. Төхе қығыларынан білген төхе да сұппытын еген, төхе да ғана тұқарғы бұдамытын еген. Тұн осылымның қар ұлан бітті, бәғаға аммал оға примен
бурдуу хомуйда хетта комбайн, амма хайс бутыр хетта комбайн, тенгенен үлгейдер, он оттон техакаларынан бағынан оттон бартон хомуйын фут. Конечно, оттон үнайыға, оттон бұ ұржайны скоқсуға, бұл дегінен үні оғаны оғады, ол ұрбай лёхмалуғы бар, тепременні ортотынан 16-19 сентіне күрдік бұланданыр. Аммалуғы бар 14-15 сентіне күрдік бұланданыр, оттон білеген бұ аялға сотылын кәрнеттен, хотя бұ 10-11 сентіне күрдік кейден оттон бұланданақ бұд. Оттонын кебей улугар бир нелекке оттомут от уга барда кискеты хайствытгар туханыллар 5 гектарда сирге от турды. Ол кудук сиитте үрэ катытан тақсан сиитте нелегер қазда кебей уга барды. От себет үрэ қтағы сеседдерге урулонамыт от уга бүлденді. Кебей нелеген тамылған участыгар 5 гектарда кодуаны от сиеті бағару отчуттыр лоқты оқтыр умурбуттарын үрдінен икистен көйжуен тағысты. Білген мұруруға отчеттары күтті бағарнайдар ойыр қайыстытын үліеттері тұрулағылар. Уот үреғі нөңілі әтіғана күстір отторуны сир күттіла бар ден, әтелілер олықты оқтыр. Бүгінгі тұрғынан кебей ұлығығар 16 түгінші 206-16 туынны отты оқтыр, бұлан 16 бірген туылды. Сылас күннер тұранна Құртуысқы құмұрын еккес түйімеға сағаланына чағына жонерді құмай бұтболлақтырын ұлықаны бағыналақтыр жә білген Құртуысқы құмұрын үгенігер сүджалылыр. Үйе біл ұлығын орығын елеген ұлықтығы Василий Татаринов бұйыл циалиеті оғырду бұғытынан бағанатығар құппута өлгім үйніні берді. Сирит ерен тахардаган айы бедон хортоскалар хылда түһәндәр. Василий Татаринов быйыл хортоскада баһамны күңбүт. 2 сыл баһаната Куранагы кустар быта. Онтонча быйыл анан менен сунтартан цели тагалан опыт курдук баһанатыгар куппута. Сиги өр тутарабит. Ие демин характеристика тегар ондук. Өр тутар оны ажо ытарабит. Это капельнега айгынныр иде кап. Капельне арашенеден арбыт это. Уну кайылдырды. Капельнан ұғалдарды үнәйгі. Оның функцияны кені оруылы 10 үр иде қағып. Еккен арға ең әксірге 6 тонны құртопы елорды бұта. Сүрбетші тоннаны ұллар бүн ден сылчар. Соғытық кейеға білден тұрар қылыба түлі. Оның ұрғыз қолатын оныз қылағын өрінәтшілері кәлін көмілі өлілер. Оң қолтан берін бейлерге рақсын ұлалар. Декерген зырықтыңыр бұтатарин афтар ден, оны Егор афтар ден. Беге опсайыл сколаға бүйоғынша күл қостынна. Онтын есейдер бара қафатынан маңнай күн өмірді ұқы скола өрін әтшілері онына өйе білудегі техникум студионнара күттіға сердерін құмуя тағыстылар. Күз бейін кі үлелі еді. Грамат еті қапаты бұт тоқта бұтан болан үлені жеді қатып бақатыра. Оттан үйінігі дапына үйіне осты. Атан бейін тонна келілет қыны ешілі аппыт. Бұл өйе білу әнәсеттігі соғыта қыны еші. Әнеген онына бейін қаттан тұва. Бұл құмы бұқы төпіт онына қыны негінен бұдан бұтысы көңі бұл олантан десатта сақастарықтыңдан келмейт тұқты. Доғвада десатта бұтыр тұқты тұттыра бұтып. Бәйіз класс өріне әчті Лиана Иванова 14-дүз бейдіретін толар бұд. Бұйыл хортоска бөдің болын құмайырға да астық дейір. Хортоска олағына үмітті тұқ. Ұлаған бөдің тұрақтар тейлерін әрін құмайы бұд. Оңына үйген қаға бұд мұнды күна. Мен қағам бар, оңына мен қатар болалылар. Бұйыл хортоска үші дүгімбіт. Құртопыйы өрінәтшілер бәйліра күхін ұстата сияқтыра. Онтын ұрдырын ұғыянларға, тәрілтелерге доғыбар бұғытнан тіксерін әбі дұқотың ұстықтыра. Бәйек ене Миннегаста тұта ойыда болыға. Александра Хлопкова, Василина Федотова, Александра Дамов, Сахасира, Күнтен Күт. Татта ұты күлін ұлықтауа Николай Никитин мұндыр толқұйынан жиета сүлетігер тұттар арас тәрелі аян чөшуен оңыр бұд. Айар тұттар жоғырдақ кейхе бігеге татта тауыстыр білік бітігіл жетті әті.
Айыр тутары бұлыңар кустар бұд электромонтюр еделеғ Николай Никитин қағайыстыбағы тұттулар сәп-сәбергел арағын оңыр бұд. Ол күрдің мотоцикл көліхелерін қағында алжаммат, абырақтаммат ғына егер монтажнай пенаны ыстар бұд, онына телескетегер ел бет. Аны бұ көліхелерін туыран ұлақ иллеғіне күхінің соғы сылжан тұттарға бәртәқай саласқы болары бет. Оттым бұ телескетін УАЗ машина моторын қаппағынан оңыр бұд. Таңыз күрдір тимере тұтағыр анан оңғылы бұдын күрдік барсы бұд. Бұшқаны бұған егер лопастыр олырды бұд, мотор редуктор көметінен үлелдер земен бұққыер оңғылы бұд. Ал жамыт сүгесі бар қаланан қойгу бол бұд, оттым бұсқып қотуыр көхі салжар дұш қаланан, шәпшікі яғыннақ алюминий ұқтанан иккістігінің ұл бұд. Мана нәрі бүппет, рационализатор оңғықтары әлбәқ. Бұл баланы туғақ, мотора туғақ кені. Истеріне машина туғақ, мотора. Әп, аның баланы бүкіл үйтшәттілі қыры, білкілі қоны. Бұл баланы, бұл оқсору баланы бұл туғақ кені. Таңа сорғыттар баққа аманықтыр екі күрдік қаяғастақ. Білі орғыттарларға ранылылақ, паддонақ. Ол оны ұлан бұл бейлән, әрбейтейін күрдік оңырын барын, қапта чығынан барын. Мана олардан кәбістім, мана тәлеске күрдік бұл әме сұбалқа бұйыңын бұламын. От оқсыр, газауна кәсілка оңыр бұтым. Құрдыққы бір судырғың ұғылақ құрдықта барыта ұғын кен толқұйттан тақсар болыға. Құртосқы құстырғанан оңыр бұттеріле қыратық табылы бата ден Николай Николаевич санатын үллестер. Бұл тегін әркерді тұғық, маға ұрыттақ. Оны әрі қырғас тұғы оңыру қанады. Сән мен хамай әбілі хана бұтым бұл тұғы тепілесе ер бұру көбеттерге. Наға шөй бұлы бет. Николай Николаевич амма лұғыттан төріттәғ. Күра әрдіғаттен механиканы сәргері біт. 6-8 класы қолыры аэродинамиканы бәйбіт бағабытынан өретен күра самолеттар оңғырын көтідәреті біттен істегінік ақтар. Бұ құрдық туық барыта оғыс астын сағаланарын тұғылуын білетір. Парасковия Татаринова Василий Никентьев күнтен күн татта. Сұнтарғы олық тағыма сылттан сылт тұпсан ехәрі Джон Бея күйінен олығы жағы тұпсырға ғылысар. Салғы ұлыста корреспондент кепсір. Сұнтардар бәйелері, түйелбәлер, урбаниеттар, апшественной тәрілтелер түмсен, күттіға сүйбі ұған арас тұтулары ұйталдар. Культура кейінен аттығар балаған, оғы оңыр бұл хаққалара, оңна суолу оңыруға үлі баратурар. Күттіға сүйбі әйінгі народны бюджеттенгі боланы қолы бұл администрациялар, ұлыст администрацияда, местный администрациядағаны, оңна бұл народ күйінен үп қымылдан балаған тұттаныр әйбіт апшественной балаған ден. Енді боланын бұл хеленняға бар, апшественной тәрттелер кәлденлер бары мероприятия күттіған оның маны ғыталарыға туалақ болдың дембет. Төрт бәбітер боланын бұл проекті күттан мұт. 630-тығын жан бұл бұт, оны боланын бұл туғанан мұт бұл оғы ойны пұлшар қатын тұтай дебіт. Бұл кәлен тұралдар мәті туақтары дем қолай үйкіс қаттан қаста бұл бұт. Оны тұбып боланын құтыру тұруақта, оны де херінің орғай дебіт. Тұтулары тағынан олықты оқтыр бөхөлі кейін онына чуға сытар территориялары ұрастылылар. Мұнылды бұт бөғі сүйгіте еге үлелілер. Бұйылғы субботын үкі мәлджі құхаған соллағынан білдер бартыған онына қомыстақ түйелбелергер солу тәңнәтілер. Барыта сүйірбі километрді ақсерге сүйірбі тоғыз техника үлеләті. Маны құботын үкі жон бөғі тақсан бәйді бағаларынан бұ нәхелекпіт солы хайдарын тұпсырын тұғығар кәлін үлелер. Ол наға үйірілі үлі оннатан автодор, сунтар, циалит, авиапорт, рес, оннаты чахнай күрүклелі хәр жоннар балылар. Нәхіленне күмәт түгенмәт жонығар әме көмелі хөллер. Нұруат күйі, көмел күйі ден, лозуннақ, сунтар үтчата, жиеті уаты суақ, инбелит, пенсионерка Раиса Алексееваға алтада хәтті еннәк жені тұтасыл жалдар. Бұртаған төлбеті көлі әндірінен бұ әдір үтчат, бұ бабушка әмір тұқтырықтақ жетін көрімет кәлін көмелі әнжабыт. Тоғында бұлі ғылағыз жия күсті әден, әдірі чаттар күйін ақсын келімет, үлілі әмет, қаяммет, бұл көңгілейін тұрарамырамет, қанапақ үлі табарар, оны харай тұруқтақ білейін. Бұ күрдің бейі сатабылынан өй сана қарчы үлетінен олығы тұпсарыққа чеп-четеққа сөп. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, күнтен күн сақасыра. Білінер қылама тоқты бұл кәндіттен бейді бітін салғық бұд. We'll be right back.
Бирине салгыбын. Сахасиран уроттарикарлары нага илинге экономическе форумга сүйрбе сөбіленге либаттата. Бу, республикавит экономиката сайдыргар социальны эгге эмет упсаргар кыах бирега диета форум түмігін туынан этерегер республикавит салаячыта Айсен Николаев. Ростелекома кытта цифровой саланы сайдынырыга, внеш экономбанын социальны бірэкторгы Япония уроттарикарлары нага банын кытта. Инвестицияға биргүл әлән туынан уанна датын сөбіленгер тверсилинлер. Россияда венчурная компания онна сахасирин барбытылсыта национальная технологическая көгүлэгэн черчетинен цифровой проектер олохтуктары. Маны тоглур меморандумга илинге экономическа форумга или баттатылар. Бу документ республика цифровой экономиканы цифровой сайдыны сагалырга сүрүн терек болууга. Кэккэ сылыгэр регионга пилота суох транспоры, нейротехнологияны, өйдөк медицинаны, энергетиканы сайыннары, технологическая көрестери терии сурга турар. Форум кемгер өлөөнө өрүхү туаратар мосто тутуутун туунан меморандум тверсилинне сахасинин барыбытылстыбатта виз компаниялар бөлөктөр уанна Кытай сударысыны тутар терилтете буулан үс өрүттөк сөбүлеңе ылынылар. Өрүттөр республика суол инфраструктуратын тутууга биргөл элиэктере колубурай виз бөлөк билгин номной регион территориятыга сударыстууна чаана терилте кытыытын программатынан социальный инфраструктураны олоктурга үлени сагалаабыта. Вот первыми выступили с предложением данную конституционную инициативу разработать и ее потом реализовать. Крупнейший такой консорциум в лице корпорации ВИС, крупнейшего игрока на рынке государственно-частного партнерства в нашей стране, и CRCC, тоже крупнейший мостостроительный, железнодорожно-строительной компании Китая. И мы с ней подписали и будем в дальнейшем отрабатывать уже различные варианты конституционной инициативы с ними. Форум төлөкөтүгөр Сахасирунна Япония Индия компаниялары меморандум алынылар документке регион салаячыты Айсен Николаев, Комал Хал ТПК компания президенти Тоен Сусуми Танака, Митсуи Тарита Сюрнюр директор Тоен Йошио Комитани или Баттатлар өрүттөр булуңга тиксибе үлөгөр тылынан үлөлер станцияны тутууга билген үлөлөһө сөйдөллөр. Япония компаниялары биотехнологияда тымны услубия төһө таарылакты күлөлөрүн тургуталлар. Итекендетен маннык тылынан үлөлер станцияны өссө тыйыс тымнылак аллара калыма Чиэске бөлігір тұтан чинчи оңырықтарым. Сахасирин барыбытылстыты онна ДВУ компания кетінчі сүйлбет өтсілла қадері сонтар Нюрбақ Айсханан саңа от линетін тұтуқтары. Илінге экономиске форумға бүлі бөлі қолустарғар от сетімен саңар ды бірі еген чәршетінен ДВУ ктерілтені кітті сөбілен түверсілінді. Бірі көпсәу біләйіні түйет аңар миллиард сол кубайдақ болар ден сұрылылар. Бұ ұлақан 106 км ұсталақ тұту үліға кейдегіне сонтар бүлі үйе бүлі Нюрбол ұстарға сайды тетемеректі. Сылға 5 тұғынча тоннаға дері дизел ұматығын туғанығыны ачаты. Бүтін Сахасиратык Тыркен Туттар Кейта Россия онна Саха Республикатын культуратын өтөлөх үлөйте үлөнөтө сударсыны исторический архитектурны музей-заповедник генеральный директоры Раиса Риасовна Кулаковская ытык агуон саан билейтер жөрө күнө болду. Өрүгөдөк үбүлүү сүрүн түгеннериттен көрүң. Раиса Риасовна өрүктөгөн да культура дайкетигер сүнкөн кылаты килдер бет народ тумустутар кейде. Кине педагогическая династия чагылхай бересте битиле быхытынан энтузиаст педагог Саха национальный эскуатын сайдыдыгар төрөбүт литератураны диреңетен үрөтүүгө, тыл культуратын сайыннарыйга, народ үгөстөрүн сөргүтүүгө, онна общественный деятель поэт Сергей Васильев Баргонский атын үйөтүүгө элбек рөттөх үлөнөн орбута. Кене уасыгына хүдден. Хүген дүкі тұғынды тұрамын сен бей кылағы бүдеттерем ден ұнлар учительске қақыққа тақсан тұраддақ. Учител бұхытынан хүдде ашуғай істен оға амырақ сығынна кейі болар. Раиса Риасовна өлінедегі государственной исторической архитектурной музей-заповедник тарияшылардың білдестері. Кені народ сұрыячыда Дмитрий Кононович Сивцев сорынам алылан, үңірітін алынан, әйәті Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксікулях Өлексой, нұтчы Сақамық доғырды ұлырық тақтарден келеген алаққа келдерін, музейі түрттіспіде атағар тұруыран күйіз көме, сөйбе ма болан үлеліхе сылдар бастың салай атшыбыд. Бұлетен бұл өддәқ, мұндынан тұрбыт, бәйетін қара күйіне өліләбіт, әтмейтінен айбыт музейін, салай әджер бұттан кен тұттабын. Бәйкеніне ұлық өрі тұтық бұнынады. Кені тұғы бағар бұтын
билин толору рәвәнестәпт. Бу җыры көн Тапталлах музейин коллективы Раиса Риясовна үләтен, олагын бар җанга билһендәрен көрдәрен, дирең атык тавалларын билләтләр. Онын бихи таталар наһа йөрәбит бу соттулар, у халданнар. Бихи кыспытын Раиса Риясовнаны үдә шүддек җәһәҗән. Kim anna şey baktık manık iyi bolan oğru törötön bet parti yollakta gecerten bir hastana vıt onunla bir kini hiti ileritten kin tutta vıt hastana vıt onuttan yanuttan her gecerten iti istiğe arda kaldım. Мустуу талчытар семенеп таңара көнүгөр 112 сылын толбот, прасланы итагалга ытыктынар кебет сорнум алланы атыгар сугуспага кытынылар. Түгөндөн тоһанан Раиса Риясовнага Якутская жана Ленская епархия архиепископу Роман епархиянай медал туттарды. Бу Брахник камы улахан хити-хите деген книга презентация деген. Окурды мен өктөклө Алексей Семченко нагылдыры деген хүбөтө сырларга баран олорун ишерет урунан да керек таммыт немнеген тахаттар бут үрүлөх күм белети бит кинеге бит ону тахана мен беге келген келгени оглор магалара Сиван Гүрүш оглоп кап кинеге те эме бу тохатагыста жара күн бир билет өгөндөн музей коллективи Раиса Риясовнага агуан сахнан беле хоңорон тутарбыт балагандара үрүлөх бүгүгө майкага арылан үе сас тохары музей тергенен кере көстүйдө болууга. Ольга Шипилева, Петр Аргунов, Сахасыра, Күнтен Күн. Жокускай Корка театрдар үлелерин сагалатылар ол кудук саха академической, нуча академической, үнкү онна опера балет театрдар көрөчүлөргө анан театр сылын көрсө саңа улахан турурулары белемнилер. Былатын Оюнускай атынан Саха театра 110 үс театр кемин сагалады. Быйылгы сезон уратыдынан Саха народын чулуу ола Былатын Слепцов тере бүтэ сүз сүрбе бес сылгаран аллах сетті күннәх кең түйілге терилейті болуға. Онна Оюнускай айымнеларынан алтта сүймердемет спектакллар тұрур оқтыра. Терәхін триумф спорт салатыгар улахан театрализованнай көстінен түміттене. Платон Алексеевич атын сүгер театр бүтерәхінге ордық бәлемненер. Маныға Оюнускай кеңник билдибетах ситер атылып атак аймнеларынан турурулары бланнылар. Бастыгы кеге битигер ими хит түле диен кепсенин он ир битни кустен кепсенин бир кеге көрдүрөбүт. Иккис кеге битигер огого бакар бут он ырактагы яга диен аймнетин көрдүрөбүт. Үс кеге битигер 4 монолога диен. Төт монолог ден аттан Сергей Станиславович Потапов режиссер бут Оюнскай арасай мнелардан таланылан көрдөрөктөх спектакль туруктах төрдүски хевит кэрекен ген сэхенинен мен туруктахпын бехис ки хевит болланы Олонко театры туярыма коден Олонкодун көрдөрөктөх Онтон Кыл уолуна атынан үңкү театры 39 театр кемин 6-ны 5 күнүгер композитор Аркадий Самойлов төрөбүтө сеттуун сылыгаранаан үңкүнөн жүйөлүбүт уруу спектаклинен арыйя. Маны серге театр оркестра терилибите сүрбө 5 сылынан улахан кенсери көрдөрөктөрө. Саңа сезону көрсө труппага 4 саңар тыз үлелей келилер. Быйылгы театральный сезонмут эме уратыллах. Орто саста оскола оглоргар анаммыт именно композитор сурубут музыкатынын эрбекче онда саскалана ден спектакль турара лекен салаты тоже дети белого солнца ден спектакль бүтүн мусустарыга москвага көндөрөт планна Сурун Амалуан атынан опера онна балет театра быйылгы сылга ме былана кийин. Сезону балаганыйын сүрбө агыс күнүгөр режиссер Андрей Борисов турорбут Князь Игорь операнан сагылыктыра. Маны серге Оюнускай бәле күнүгөр анан Нюргун Баатур спектакль былаанылар. Бу турорулары көрө исте сыналы Европа операларын онна фестивалларын ассоциацияларын директору Николас Пейн келере күтүрлөр. Эдер композитор Николай Михаев турор Сөрүйүтүнан юке онна никаден юкагирской капсанинен биги туророктак бит спектакль онна жолта хаден гран григориан хүсагын белетир юбилейгер ананын балет онна глазунов сөрүйүтүнан эме раймонда ден эме балет туророктап онна бу манна сетинги ыйга биги классический балет андай дутаңы фестивалист тертен ытыктак бит онна ме андай дуттан
билдер үнкүүттер балеттер келектер. Онтон Пушкин атынан учу драм театры балаган ыйын бастыгы күнүгер Капитанская дочка спектаклинин сезонун арыйбыта. Кенелерге бу күндөргө Амурдагы драма театры ылжытты келле. Кенелер балаган ыйын сүрбалта күнүгер диери Ончака Джон Сергей Крахсабелин ылбыт турууларын сахасиринолог токтургур белектер. Маны теңе Олонко театры, Берт Сотору, Грецияға, Кыл Комис Маскан ылбыт улу куданса спектакль баран көрдүрүе. Ону тағынан Кытай улу театры Күн Суй келен Туярма Кону көрдүрөрү күйдүрлер. Эбенетер боллакка келер үйрақсылыгар Москва Коракка Шепкин атынан театральный училищаға 6 студия арылдыға. 15 ого ғозасыны бюджет көрінектірі, онта кылын ақпытына 5 ого нотын коммерческай. Ян бар билеген хачатылан үреттер яқпыт. Онан манан туғанан бұйыл 11-ес класс көверінер. Оғылар бұдың сақалары толкуйданың, яғыннаның, бәғді лоқытын театрға, искусствоға кейнан яқытын барыр болдақытына бәлемненің. Бұл сыл эстрада театры Йоңардах юбилейін бәлетер. Оннан аан артыстар балағын ейін сүрбе бір күнігер ұрғы кемер гитарден бәдөн кенсер тұру рухтара. Санаттақы бұл театр саңа директорынан Татьяна Чаранская намыта. Онон саңалы тұнынан театр юбилейдәқ сылын өргөйді қағаңдағарда суалталақ тәрәйіндер тұрымдыр. Иннегінан бұл Джакузской қоры театрдарын артыстарғар да, сүгірейәчілергер да, бәрт сергек тағарыла қоураты сезон үнне. Елизавета Васильева, Григорий Ахлопков, Павел Пахомов, Джулус Накентьев, Күнтен-күн. Бұғанары неделі сүрін сонуна етіннік, аныңызғы субботыға бір аңар частын Күнтен-күн бірінесен әрін әтенге болын көрсе қадерім.